Hola clase, ahora voy a presentar mi presentación de los sonidos de Nuevo México. Okay. En, Mi estudio consistió de entrevistas con la gente que vive en el sur de Nuevo México. Entrevisté a 10 personas y les hice las preguntas en cuestión. Este estudio fue para ver las lenguas dialectos y dialectos de Nuevo México. Entrevisté a 7 hombres y 3 mujeres de edades 19 años y 56 años. Todas las personas que entrevisté viven en el sur de Nuevo México. Para los lugares que fueron identificados son los siguientes. En la región norte, nos vemos que ganamos Santa Fe, Albuquerque, Española, Gallup, Santa Rosa, Belén, Los Lunas, Aztec, etc. Y en el sur tenemos Las Cruces, Deming, Alamogordo, Ruidoso, Hobbs, Tiercy, Silver City, Columbus, Carlsbad, y etc. Para las lenguas más populares en Nuevo México son tres: inglés, español y los idiomas de los nativos americanos como Navajo y los otros. Encontré que el lenguaje inglés es hablado por todo el estado. El español es más encontrado en la región sur y norte del estado, o del estudio. Ah, por los dialectos más populares fueron español de Nuevo México, que es muy popular en la región norte. El segundo dialecto más popular fue el español fronterizo, que es muy popular en el sur. Los dos son muy diferentes. Y aquí tengo yo incluí una mapa que tiene la información sobre la información que recibí en las entrevistas. Aquí nos vemos ciudades como Tiercy, Hatch, Las Cruces, Alamogordo y las lenguas que hablan aquí. No tengo todos porque no tengo mucho espacio para incluir todos, pero aquí son un pocos. Y para mis conclusiones, en resumen, podemos ver que el estado de Nuevo México tiene diferentes lenguajes y dialectos únicos a diferentes regiones del estado. Es por eso que puede decir que en Nuevo México tenemos una variedad de sonidos. Gracias para todo, clase.